O yan pu, balu tamu na ring Kapampangan mahilig la pu king musika. Patune ne i Rodolfo Lacsamana a mas kilala tamu pu king aus a Totoy Bato. Ya pu ing orihinal a ari ning Polosang Kapampangan a mekanta kareng balu tamung kanta a Lugud na ning Indu at Sibul na ning Arayat. Ngeni, maluat ta neng e akakit i Totoy Bato king entablado at mapilan karing kekatang kabalen ing mangutang nung nukarin ne kaya ing ari na ning Polosang Kapampangan. Kekatamu pung pakibaluan ibat king report nang Arlo Kier Mota. Ing balen ning Porac, atupan ne ning Balen Team ing salukuyang tutuknangan na ning original a Totoy Bato. Keti king balen a ini, salukuyang makatuknang at magpasikan a katawan ing 73 anyos a i Totoy Bato. King balen a ini, perangalan da ne mu naman bang maging most outstanding Poraqueño. Kapilan pa, me-mild stroke ya iti at akit king kayang katawan ing mangaina ne. Siwala nang Totoy Bato, inya migumpisa yang memamagkanta king Kapampangan, bang kanita, mitindayag ya mu naman ing amanung sisuan kalupa ra reng aliwang probinsya keti king Pilipinas. Atin tamung jukebox king ining Bisaya, ne, Yoyoy Villame, i Jonis, atin tamung jukebox king na ning Ilocos, i Bobby Gutierrez. Obat keti Pampanga la. Nya pekikuanan kung, ing minuna kung gewang album kanita itang ing Lugud na ning Indu. Para kareng pengari. Ing kaya inyang ma-hospital ku, gewa keng 40 days, ing minuran 40 aldo. Gewa keng istorya. Akakit mangga ngeni king lupa na at katawan nang mangaina ing kapagnasan nang mitindayag ya ing amanung sisuan king kapamilatan da ring kayang pamanyulat kanta. Bista mat makanita, linaganap la pin man ring kayang kanta at komposisyon. Tambing na ku mung melungkut king siwala na ning matua patungkul kareti uling abalu ku a e ya man kabud manikwa igyang nanumang royalty karing kayang kanta. Ala, ala. Ala la pang binye kanaku. Nang panamdaman yu pu kang makanta? Ita ing paginakit ku. Deng kanta ku, ilang alus tatigtig da karin Kapampangan. Obat e ra ked, denan dian ditak mu man sang pribilehiyu diang, ay mu, diang man sa ning kuan ya ring sigarilyu mu man sa. Makanyan. Makanyan kung, ay, oneng ninung pisumbungan ku, ala. Oneng igyang makanyan man, e ne kanu mengahas magreklamu man, uling magagamit no man kanu reti king pamagpalaganap karing kantang Kapampangan. Uling aku naman, kasi ing kanaku naman, panggap ku, manibat king ibat, palagapanan ke talaga ing Kapampangan. Na, ita na ing king isip ku. Buri ku laganap ing kantang Kapampangan, uling manibat king ibat ing kanta ku Kapampangan. Ngeni, nung sumika ing Kapampangan, pauli ku, e, itang, ngeni, makananu mu mung reklamu retang gagamit keng kantang Kapampangan. Nung palagapanan keng Kapampangan. Kaya reklamu mu la, buri ku pin. Ing Kapampangan, e ya mamate. Meginong paralan na ring kayang musika king pamanlugud king amanung sisuan. Mu kanini, keng kabilyan kung ini, kaya makanyan ku bili. Alus gagawa ku pang, susulat ku pang, ken mu masarili ku. Susulat ku pang kantang Kapampangan. Nung makananu reng, kaya makananu kung paka-emphasize kareng kalupa kung Kapampangan, na itamung Kapampangan, atin tamung talentu. O, ita ing buri kung paka-emphasize kareng kalupa kung Kapampangan. Buri kung ipakit mabilug a yatu na itamung Kapampangan, atin tang tagle talentu. Ing aduanan na namu kanu ning ari na ning Polosa, ing makilala ya mu karing kayang gagawang kanta, neng kai atin pang miraras kayang balita a makapamyasukal a lub kaya, ya rugung ipagmalun na ning matua. Na sana naman nung alimbawa, buri ro mang gamitan deng kanta ku, o, itang buri sabian, e ra na kayang tang I Totoy, mete ne. Detang kasing aliwang abe ku. Ini pu ing founder na ning Pulosang Kapampangan. Ini pu i Totoy Bato, original. Dapat makanyan na mu aliwa itang, e ne pu malyari, mete ne. Akakit tamu ngening salukuyan a ing pamangawang pelikula ing manimuna karing paralan king pamagpatindayag king kulturang Kapampangan. At e lingad a reng kantang Kapampangan, milulub la kareti, mimie ya mu namang siwala i Totoy Bato patungkul kareti nung magsilbi mu para kaya a gagamitan do reng kanta na. Okay mu, nung ikakaya na ning kekatamung kaya ne, nung ikakayap na ning kaya tamu, okay mu ita. Pero kung pota nung ikasira na naman ning kekatamung sariling kulturang Kapampangan, ita, maps na. Dapat makaibie yang kaya nung kakanta ka, makaibie kang kaya keng tau, aliwa itang makasira ka. King kulturang Kapampangan. O, king kulturang Kapampangan. Igyamang atyu ne keng makanining aske ing ari na ning Polosang Kapampangan, taglus-taglus pa mu naman ing pamanlugud na king kekatang kultura, at atin ya pa mu namang mensahe iti kareng sablang Kapampangan, lakwas na karing kayanakan. Ing kayanakan na sana, e taya papalbug ing kekatamung kulturang Kapampangan. Uling yapin ing, hanapin ning Tagalog, iyan ang yaman nating, yang kekatamung gamang tingangga na, ibig sabihin, dangalan taya ing Kapampangan, e taya palbug ing Kapampangan. Uli na pin a ngeni, magkasakit ya rugu king kayang panamdaman, manawagan ya ing ari na ning Polosa karing sablang kabalen a miki masanting a pusu para igyamang makananu makasaup kaya. Malyari ku pung manawagan o ausan ku pansin deng kekatamung kabalen, lalu-lalu na retang deng kekatang manungkulan o malugud king kekatamung kulturang Kapampangan. Na sana pu, ini mu man pung kekong talasuyu, wa man atyu king matsurang kabilyan kanini, manyad ku pung ditak a paganu kekayu. Na sana pu denan yu na ku man ditak a pansin kening kabilyan kung ini. Detang kekatamung, areng kekatang manungkulan a miki masabal keng kekatamung kulturang Kapampangan o kareng kekatang kabalen na makayalbe kening kekatang programang ini. Na sana pu, maragul ya pung bage itang abie yung ditak a saup kening kekong talasuyu. Dakal pung salamat karetang miki pusung mayap o retang makaintindi keng kanakung buring ipabaga kekayu, lalung-lalu na pu kareng kekatang mayap a manungkulan. Sana pu denan yu kung ditak a Okay, mayap a mayap a bengi pu kekayu naman. At siyempre, ini pung kekong talasuyu. Detang ini pa ing personal kanaku. Aku pu ing original a Totoy Bato. Nakalok pu kasi reng Totoy Bato ini. Ating Totoy. Ating Totoy Balas. Ating pasisikat ini, Totoy Buruk. Pero ini pung kekong talasuyu. Yaku pu ing original a Totoy Bato. Anya pu pekikuanan kung miras keti makanita. Itang original, e ne malyari, mete ne ngana. Nya, uli pu, patunayan ku kekayu na yaku pu, mabie ku pung mabie. Sayang pu, iras ku keti, medyu mikitad na ku. Ing migpasikat keng kekatamung sariling kantang Kapampangan. Anya, oneng nung minsan naman, mimisip kung masolo. Kasi keng kekatamung salitang Kapampangan nung minsan dakal ing mali. Anti ku sinakay kung tricycle. Sakay kung tricycle, ngana ning driver kanaku. Balitan mu na aku, kaybat. Nung karin ka na. Anti ku keng tricycle, wow. Ing kekatamung salita kasi dakal pu ing mali. O, ketang minsan itang apu ku, grade 1 ya. Minuli ya, e na daralan ing karga na. Anti karga mu, ngana, mana. Mekiatung ku mu, dinele ku, nya lawen ku, ala na. Taklitu mu, ngana, mana, potang datang i tatang mu, akit mu, ngana. O, yan na, napento ni ngana. Anyang datang i tatang na, "Tana, te, karga ku." "Ot kaku mu paintunan?" Sabi nang maku, "Potang datang ka, akit ku," ngana. Ing kekatamu pung salitang Kapampangan. Pero, itang Kapampangan, matni ta buntuk. Henyo tamu. Itamung Kapampangan na on the spot. Atin tamu metung a bage. Istorya mu kanaku ing talambuhay mu, pinandit mu, kakanta ku na. Makanyan tamu, makatni buntuk itang Kapampangan. Yan. Okay. Siyempre, baganita, ikami pu ring daramdaman yu keng Radyo Kapampangan. Neng alas 12 anggang alas 2, ketang Kapampangan ku pagmaragul pu, kang Ka Arnel Panganiban. At siyempre, pagkanta na kayung kantang Kapampangan. Kasi pu, yaku mapangawa kung kantang Kapampangan. Ketang minsan, yang mikitad na ku, me-beer house ku. Minta ku kareng beer house. Oy, itang aka-table ku. Mapna mu, miras ka keng makanyan a bage, ngana ya. O kasi ana, anyang dalaga ku mangana, reng maglolo kanaku, nung kalulu ya ku, e ke buri ana. Manintun ku mapera ya ana, makwalta. O ambisyosa ka pala yaku. O yan, iwit a mibagsak ya keng beer house. So, gewa keng kanta. Yan. Ing kantang ini, napu ke ba gewa? Istorya ku itang talambuhay na nitang ambisyosa. I Magdang ambisyosa. O, ini ing kasaysayan na. Nya pala mibagsak ya keng beer house. Ing kwentu na makanyan ya. Music, maestro. Palakpakan naman, bakit kami? Diba? E mataas ne ing karagu, dakal a mung lulugan kaya susuyu. E na pa aburi nung metung kang kalulu, uling paintunan na kanu magintu. Misan kaya ating miglolo, lupa yang malaman at milyonaryo. Agad neng segutan, kilub ning Maruminggo, migwa ya ketang kanita, anyang aku pang diling Totoy Bato. Reng kakanta ku, puros la pung love song, itang historical song, itang malilyaring kalamidad keti kekatamu. Oneng e, uling merakal no reng Totoy Bato, inalis ku na style ing kanta ku. Deng kanta ku ngeni, puros na lang kaindretusan. Atin kung kantang babaero, sabongero, sugarol, lalakero. Okay. Nanu pu ing lalakero o babaero? Babaero. Ing bie kung delangan, bie king istorya. Anyang milyonaryu, e ku pagmayabang, sikat ku kanita. Takal la ring atakman kung artista. Inuna ring akalip, i Sharon Cuneta. Tikman ku ne naman i Alma Moreno. Kaybat seniksik ke i Ina Raymundo. Betainan ke naman i Gretchen Barreto. Ing sexy Rosa na Rosa, e ke man sikasu. O kariaman ing babaero. Sagana ing bie mu. O kariaman ing babaero. Sagana ing bie mu. Selos ya naman i Priscilla Almeida. Uling penganyan ke i Zsa Zsa Padilla, i Joyce Jimenez, ampong i Aramina. Uling e ku no sikasu, migugunutan la. O kariaman ing babaero. Sagana ing bie mu. O kariaman pengan, bisa yang magbulus. Pababa ne pala ing bulus. E, babai ing adwa na, babai. Pababa ne pala ing kurus. Uling e ne asikasu. Ala, Diyos ko, mistas. Melaus. Migbulus ya. Menalungtun ke, lilitid nang makanyan. Ikit de reng matua, Diyos ko, magmilagro ing Apung Ginu. Pengwarwar ing panyula, pengaskas da, pengaskas da keng lupa, Diyos ko. Buluk na pawas ning Apung Ginu. Anya ikayu e, babaero ne. Yan. Okay. Ora ini pu ring kekatamung, samantala pu, pakisaganan tamu pung palakpakan ing kekatamung barangay captain. Vice President Jake Yambao. Okay. At siyempre po, ini po, metung pa pung makamate. Ing kwentu nang Rapi. Yan. Okay? Palakpakan naman, bang kanita medyo masaya tamu. Yan, dakal pung salamat.